Keklemji abang ave, kesangji apor ave, neli raikom ave. Pini nang neli klemkle, keklemji abang ave, keklemji abang ave. No eviction! No rest! No eviction! No rest! Karbi thurnon! Karbi thurnon! Karbi thurnon! Karbi thurnon! Karbi atum non anta haihelang. Karbi atum avi kibunang non an ingtontelang. Karbi atum alongle kangbo ta ingtontelang. Karbi atum ahem kiru ta ingtontelang. Karbi atum katherak nang ta ingtontelang. Ta ahut isi PGR VGR kachesong atum an jat chirut ning arong meset me thakthak lang thakthak kethur a-Karbi arat pini konatlo kedo ke. Non an a-Karbi hai-etlo pu haihelang. Karbi haihelang. Karbi atum katherak nang lok atovar si kedam atan non ta Karbi atum amek prang thekthe. Lasi Karbi thurnon, thurnon, thurnon. Karbi thurnon, thurnon, thurnon. Halaso apor kachesong me thakthak lang thakthak ning arong meset chetoi jokphlot, charne jokphlot, chehang jokphlot, Karbi atok ano kedo Karbi atum an thurprang. Tangte pini halabangso arni karjap ra Karbi asongja atum pini konatlo kedo-et ke? Konatlo kedo-et? Pini halabangso arni asongja atum konatlo kedo-et ke? Pini Karbi atum avi pulo pune thurpakpo. Pini komane Karbi ahem ahem rulo pune thurpakpo. Pini komane Karbi alongle ingbolo pune thurpakpo. Pini komane inut ba Karbi jongsi thilo pulo tangte la-ansi mek lok phrat kachesongji. Ta pini itum hoji, sungji, elongle ta ingboji, ereng na sonai, ivi phita punai pu chichinilo Karbi atum. Ta non anta mek prang thekthe. Lasi thurnoi Karbi thurnoi. Non an atum idik haladak Diphu along nukpak penang chorbakvakdet inut Karbi ahemtun Diphu ason son Karbi atum karjap adim ta pini Karbi aphan nukpak pen thuvakvakdet. Pini Bokulia along Karbipi atum han kejor, han kejor Karbi pen achu kevung ahan kevarpi. Pini Jengkha along tame hadak ta bang komane keche a-Bihari atum pini Karbi aphan dukan preng achehang ajoine pini Karbi nukpak pen thusaksakdet, thuvakvakdet. Tangte non anta pi apotlo Karbi atum mek prang thekthedet ke? Si athepi abang ke Karbi atum non amat ke kethur kachesong si pini Karbi atum ke kasarlang padulo. Karbi atum kasarlang padulo, komatlo kachesong, komat asongjalo, komat asonglo pu kali, non lake Karbi si karjap. Non lake Karbi si kachesong. Non lake Karbi si kethur, lake bang jok asong asong along keklem abang pu laso kachesong ahem pu non ta ave. Non ke Karbi atum anuttin a-Karbi ta nelongle, nephelang, nehem nerit pu jongsi chipupe pulo tangte haladak abang ke ilitum kachesong ikasarlang athai ta avelo pusi non Karbi atum abang mek prang nangpo. Pini dak hithi kulat kedo-an atum ta, pini angtan atok tok kedo-an atum ta Karbi pu atum an ke Karbi atum kachesong padulo. Karbi atum ke kaita komane a-party, komane asong, komane adhorom pu kachipu an ma itum ke Karbi elongle ehem tikup along mane longle nangcheraidet atum chipu nai hepi apotlo pulo tangte neke party amonit, neke song amonit, neke dhorom amonit pu nephan pini nukpak pen nangchorbang ta ne chipu nai he. Nelongle komane nangthijok ta chipu nai he. Nehem komane nangtongpi abang ta itum chipu he pi apotlo pulo tangte neke inut party klem abangphu, neke Karbi pu anparta song si kethe, Karbi pu anparta dhorom si kethe, Karbi pu anparta party si kethe pusi ne Karbi nelongle ingbo chor tame neke party klem abang pusi itum chejokdunde pu kok. Pini Karbi atum dak si kevir atovar dambom apotsi ilitum laso kachesong ke dak Denarong pen Diphu an ke keng mesi kedamji. Lun lun ponbompo. Kelak keleng pen sang ponbompo ta laso kachesong dak Denarong pen ha Diphu doklok keng pensi dampo pi apotlo lake rat kangthur akengkam. Rat kangthur akengkam. La rat kangthur abang ke labangso Karbi avi ke-er kibunang. Labangso longle phelang komatlo karaikomji. Pini itum Karbi atum kerem avan along chodengji ma, mane kehai alama si ingthurji ilitum. Kehai alama si ingthurji, labangso kachongvai aporsi labangso kachesong karjap kapatirpi nangpo aporlo. Apotsi anuttin ta pini kachesong along dak anuttin nangchejokdun nangne. Sami nanglitum aning aklong pen dak nangkarjapdun pen, ning aklong pen nangkarjudun pen, ning achethapon, hala helo isi kachesong atomon akejap ke. Lasi rat si kangthur apotsi pini labangso along abang ke aphong phong ningkan isi suri nangchobailet. Karbi atum kaita kachesong pulote inut bak thithe, inut bak avi bu nangne pune chesongsi chesongsi. Pini komane avi busenlo pune thurpakpo, chesongpo, tovar angbarpo. Penap komane thilotlo pute tovar angbar pu nangthurpakpo. Penap komane longle ingbolo pute nangthurpak nangchesongpo. Tame laso longle phelang nang nangingbobe ako. Komane a-Karbi thinangne ako. Komane eso ingti aphan nanglangri nanglangpiremre ako. Komane a-Karbi aphan pinremre ako. Komane avi aphik areng ahu apran damde ako. Pini komane sukur hinghi inghi ason Guwahati along admit me ako. Karbi atum thurpak pen chesonglo pulo tangte halasi kenai ke. Karbi atomon la-an pajap nai. Karbi kachinghon la-an pajap nai. Karbi kachinghon, Karbi kachepathe, Karbi atomon la-an pajap nai. Komane a-Muslim, komane Bongali, komane a-Bihari, nupak nangjarji aphrang batai suri matha nai halaso Karbi tomon jap nai. Tum kipu ke Tuliram Ronghang ke chobai sarpo. Tuliram Ronghang ke chobai sarpo, Amarsing Tisso ta chobai sarpo, Team Karbi Anglong ta chobai sarpo. Man me dan de pune Karbi aphan halabangso aning karong amek kri bipola pabuna pope. Karbi hai-etlo eviction klemvekji pu kachesong halaso aning arong set er se Karbi atum aso aning karong pipolo. Inut itum asong japo si chehok. Ake hai Tuliram Ronghang lamchak kipi eviction klemvekpo pu lamchak nangchipi. Pini chunche pilo pune halaso netum aphan epharlo nangchojor atum mek kri kechepabu ning karong. Eviction klempo pu Karbi hai-etlo pu ning cheparong. Ta lake pini Karbi apharlo si kachojor. Lasi lason hambang kachingvai ke alomso Karbi atum ke sok puna me ason pu Tuliram Ronghang ke hai chini pame. Lasi non ko lamthu lamdok pen baipo. Lalo pune pangsamripo bo tomon si kangsam nang samrilo ke non. Pini bangkono kachesong atum kedolang. Pini kachesong atum asi kechokche si nangputhu. Kachesong atum asi kaheno si nangputhu. Pini hala kachesong karjap ra pen la-an arni kachesong me thakthak lang thakthak asongja atum pini konatlo kedo ke. Khei apinpo khei kasongja atum pini khei karjap ereng ahu keso apor pini konatlo kedo ke lake. Ha jasemet pet ke jas lake Team Karbi Anglong atum ke eviction keklem kelo lapen klem thekthelo pu ningjedaklo. Klem thekthelo pusi ningjedaklo. Lasi akai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong atum aphan ko akai Tuliram Ronghang koso party along si kam keklem neli pu-am de. Nelitum pu-am de. Nelitum ke non alanglitum non 10,000 a-Bihari aphan kaphere si pini eviction klem ahe kalang ri. Alang ke 10,000 a-Bihari aphan si pakor teji pamu marji pusi matha. Ahem aripo komat apune inut Bihari pusi chematha. Ta ilitum ke la 10,000 a-Bihari si pathe bodi lakh phli pho a-Karbi aphong kachingrumlo pulo tangte Tuliram Ronghang kengpak chibi thai vedaji. Hala abang chichinoi. Team Karbi Anglong atum 10,000 a-Bihari ma kenangji mate lakh thom lakh phli a-Karbi ma kenangji. Karbi atomon jappo. Karbi atomon jap nangpo. Lason a-Karbi atomon jap nangji. Komane a-Karbi areng sose ko. Komane a-Karbi pimar ahan varpibe ko. Komane ketheng kechok avi bube ako. Karbi atum atomon la-an si jap nang ba batai pharo batai suri chere nangkok. Team Karbi Anglong ta lam ningjeje aphrang batai suri matha nangkok an itum ta chesong arjap nangkok ke lalo. Ante la chesong tangte ra pulo tene. Nanglitum jongsi council le nang nangdengde pulo nangtum pi step lo. Ta chesong ke lake angdeng ke arong dopikji. Karbi atomon si jabi pulo ke lake Hemphu ave. Edon inut a-Karbi si kethurji. Komane ke kopi dong klem pone, kopi dong chisik pone. Tame Karbi kethur pone lake chikhang ode. Neli ta Hemphu kali, ahemphu ke mala pulote labangso longle helo Karbi ahemphu lo. Labangso longle phelang lo Karbi ahemphu lo, lasi Karbi kethur ke kachesong tomon ke-er tong vaine, tomon kachar ting tong vaine hala ke apor si thanpo. Laso aphan bang apor pale leader aphan ke chuningri Team Karbi Anglong atum ta. Karbi ajang, No eviction, no rest! No rest, no rest! No eviction, no rest! No rest, no rest! Karbi hai hela! Hai hela, hai hela! Karbi hai hela! Hai hela, hai hela! Karbi hai hela! Hai hela, hai hela! Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor ik donoi! Team Karbi Anglong Karbi apharlo kejor ik donoi! Karbi avi aphi kipu ik donoi! Karbi avi aphi kipu itum chechakche! Nelitum nangchipu ta lapu mati. Karbi akhei aphan pejok non. Karbi alongle Bihar pen kevang a-Bihar atum, a-Bihari atum aphan, Rajasthan pen kevang labangso a-Marwari atum aphan, Bengal pen kevang a-Bengali atum aphan, nanglitum ane patheri, alom patheri, kepiji aron ta ave. Lake council Karbi atum le kachitok constitution ta kalilo. ha India sorkar pensi ilitum aphan nangkethikpi aron lo. Aron ot ra, laso aron ateng pen Karbi akhei, Karbi hamphang aphan pejok non. Karbi alongle netum aphan nangroi, raikom thip nangpo, council ajakong pen pu. Pini nangli ajakong, neli ajakong. Bang ta nokpak pensi nathu ma, ilitum ta nokpak pen thudam nangpo. Labangso kachisong abang ke chokche. Athe ladak ke democracy, democratic a-country apotsi aron si kethe apotsi aron ateng pen chisong lonang. Lapen labangso aron kachisongji aphan ke council along ke ilitum aphan labangso ketokjir ke dolo. Lapusi council kachari kethe keding atum methang akhei aphan chinghon ra, methang Karbi akhei aphan kedamtang sengkan 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Drug Center hem along Karbi Anglong alongle, Team Karbi Anglong atum nangchobai ke PGR, PGR alongle sitame eviction pu labangso nangpachobai abang ke lake Bihar pen, Rajasthan pen, laso ajoine si Bengal pen, labangso kachesong angthur abang ke paphur lo pini arni an ilitum Karbi Anglong kachesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan ilitum keklem, ilitum kaprek song hamphang, kaprek kaprek a-party aphan kaperemji kapahaiji pu labangso kemang pen ilitum pini kachesong kali. Lason thakthak si pini nelitum labangso long march keng kedam ateng kam sitame ilitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak ilitum kamatha nangji abang ke non apor abang ke Karbi akhei ajakong bop det hangjang lo. Non ateng pulo tangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevang kelang apor abang ke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelong lo tame iphun chodai kok pen kaprek apor jati. Nelitum le kachisong kepang, non hajong alam lo pulo kachisong Karbi ariso aphan si bang nelitum rat along kachiklang, rai mahang kachiklang aphan nelitum kachisong hongklam along kengkam kachijor kali. Karbi akhei virpoti, Karbi akhei jutpoti, Karbi akhei nangprai tanglo ti, Karbi alongle abang nangthi-etlo ti, Karbi alongle phelang abang aron re pen nangchirai varretlo ti, Karbi aphan idong thiplo ti, Karbi aphan bang parok ahom atum ichodetlo ti, labangso hi-i atum, labangso vo-ak atum, labangso takun atum nanghu thiplo ti, plung notpo abangsi Karbi ning isi donang, ingthin isi donang, ivi isi donang, mek phrang ra jakong horang itum chiharjak lonang, solangdo Karbi arat an ilitum epeng do lonang. Lapusi Bihari non het ilitum akorte Rongphar sangho pulo. 10,000 vet a Bengali, Bihari atumsi ilitum council aphan kether un pulo tangte, kopi apotlo rat atum Karbi akhei atum dak monthi pemetha, arju pemetha, 10,000 a Bihari atum aphan phereduk council atum eviction haihedet PGR, VGR alongle along. Tar mane bangke bang 10,000 along epeng vet si kedo. Epeng vet kedo, labangso majority kedokok ajoine klemdam haihedetlo. Hadak klem te remdet na netum arleng the cholongledetpo. Labangso kaphere mati. Vote bank pusi puji mas. Vote bank pu nangkokpo. Lasi labangso bang ningke 10,000 vet amonit kachingri ajoine lapu an ajakong thute Karbi non ilitum a-Rongphar asangho pulo lakh phli a-Karbi do. Ilitum ke kedo pason chom krai ajoine, kamatha kapason krai ajoine methang Karbi aphan aman avedetlo. Lapusi nelitum labangso akachirok tok awareness a-program lapen labangso longle phelang lapen khei longri methang akhei aphan kachiraikom nangpo kengkam kachijor abangke Karbi atum lakh phli a-Karbi, lakh pho kedo Karbi ta ning isi donang. Chingri lote bang ta epherepo. Itum ta jakong longpo, itum ta jahoran longpo. La-an si ilitum Karbi akhei atum rengdok rengni longpo. Lapen ilitum methang alongle phelang abangke pejok unpo. Det longri, itum akachingrum, itum ning isi, itum ning ingthin isi kedo pensi khei longri keklar unpo. Khei longri, methang alongri abangke jok unpo pu akamatha pensi pini nelitum labangso kengkam kachijor pangcheng abangke. Lasi don atum, rap atum, lapen Karbi solangdo arat aphan itum kachiningri atum abangke pini labangke nelitum alomso kechon hek hek pele kijutji lapu kali. Nelitum labangso abangke ningkan kangthim, Lapen nelitum labangso message tame pinangkokpo, athe latum jakong horang abang ke alangtum ke arleng kethe kecholong ajoisi alanglitum ke jakong horang ke chepherjang mati. Apotsi labangso ajakong ilitum kepabobji ke ilitum la vote epak abang ke itum chematha pemenon Karbi Anglong arat atum. Phere nangne lapen labangso vote epak ajoine tangka maha pen non abang ke abatai abatai chijor nangne. Nelitum kipuji abang ke. La vote epak si ilitum alongri, ilitum alongle tame ilitum jok-ipo. Labangso vote epak pensi ilitum akhei Karbi akhei ajakong vang-ipo. Pini parok ahom hala mumchai abang ok chojor chot abang si Diphu a-capital kachikrong lo ti dadak. Asohorpi kachikrong along bang ladak Diphu town along arjap lunsi inut a-Karbi aphan, lata KSA along keklem amonit aphan song pu chinilo aphi. Pini KSA ta pulotangte kai KSA asong konatsi aman kedo la. Lasi nelitum abang ke Karbi lo, Karbi si aman kangbo lo ke. Ente, ilitum labangso aman, aman kangbo ke komantu lo itum kachipeng ko la. Kangthan abang inutvet. Kopi pulo kangthan inutvet ke? Ingthanji pulote hala block number 12 ne, lot number 12 ne pitong ne hala abang ingthan labangji pusi nelitum pudamji. Athema hadak kedo-an atum ke criminal abang kachirapdun dolo. Kopi pulo ma arnisi Nojrul Islam pu inut ilitum akorte nibong lo, nepai apai, mane apai prekjam sa nibong pu ateng athema kedamtang arni sa nephan i pusi kam lo kaike nangchinghonpi. Tame pini hadak along abang ta nangthupi ak ak detlo, non kopilo keklem abang ke hadak bojar committee pen jalo kaprek kaprek Karbi atum song atum damlo arjudar. Pater tok damlo setame halatum kacherai lapuson do-ik ko. Amen thanda kahi. Lapen address thandun ahi, alanglitum kacherai komdun dokok, lasi neli pudamji abang ke hala ke Nojrul Islam ke ketha ke Karbi aphan nangkechorvek lote, masan me kachirapdun dokok, but angton la criminal lo apot, angton la number 12 mate lang-ok abojar ame ingkir kling nangji lapen la do-an ave an abang ke Karbi atum aphansi pipon lap nangji pusi nelitum ahin pen ke choningri pon padikrim lo lapen jongsi kroikre bomlang pulo putangte ladak pensi klangdakpo Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei apharman kali, lake alanglitum Tuliram Ronghang kachari pon a-council le mia apharman pusi nelitum ahin pen jongdam nangkok. Pulek puten pita melo kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo Arboretum Drug Center ahem along song hamphang manghangpet pen Team Karbi Anglong atum nangchobai ke PGR VGR along le sitame eviction pu pu labangso nangpachobai abang ke lake nelitum menteri ta kordek thi. Laso ajoine si nelitum abang ke labangso kachesong angthur abang ke paphro phro detlo, pini arni an ke nelitum tejo ban nelitum chesong ponbomji. Karbi arat aphan, Karbi ajakong kapachechiniji aphan nelitum keklem. Nelitum kaprek song hamphang, kaprek kaprek a-party aphan kaperemji kapahaiji pu labangso kemang pen nelitum pini kachesong kali. Lason thakthak si pini nelitum labangso long march mate keng kedam akeng kam sitame nelitum pini pen pangcheng ponlo. Lasi ladak nelitum kamatha nangji abang ke non apor abang ke Karbi akhei ajakong bop bet khangjang binong lo. Non ateng pulotangte Karbi Anglong a-Karbi atum ke kevangjilang apor abang ke kona aso mona aso kengsang aso atum aphan ke kopine alam kile chelonglok pusitame ingpun chehodai kok pen kaprek atovar si avedet pu abang neli matha. Kedamtang non hajong alam lo Diphu along kon pon sitame Karbi ariso aphansi bang mumjai atum noktak pen kechor Diphu lo kon dam itu. Nijer nijer along along.